gallu cadw amser a dilyn rhythm yn un o sgiliau allweddol cerddoriaeth. Mae gridiau rhythm yn ymarfer syml ac effeithiol y gellwch ei ddefnyddio i ddatblygu'r gallu pwysig yma, ar yr un pryd ag archwilio themau ar draws y cwricwlwm. Fel hyn mae'n gweithio. Gofynnwch eich disgyblion feddwl am 4 gair sy'n perthyn a'ch ddewis thema. Theophilus Shakespeare, Henry Tudor, Buckingham, Anne, Richard. Da iawn! Gofynnwch am 1 gair unsill, gair dwysill, gair teirsill a gair pedersill. Felly, ar gyfer geometreg, gallech chi gael sgwâr, cylchyn, octagon a hanner cylchyn. Gofynnwch eich disgyblion defnyddio'r geiriau yma i greu ei rhythm ei hunain. Melyn, multicoloured melyn, glas. Wedyn gallwch ofyn i'r dosbarth i gyd chwarae rhythmau i gilydd. Mae hyn yn rhagarweiniad ardderchog i chwarae ensemble. Fel y mae sgiliau cerddorol eich dysgwyr ifanc yn datblygu, gallwch ei herio nhw a darnau mwy uchelgeisio. Mae'r dosbarth yma i gyd wedi dysgu cordiau sylfaenol yr ukulele, ac maen nhw'n perfformio i fideo cyd chwarae ar YouTube. Mae'r daith tuag at chwarae caneuon cyfan gyda'ch dosbarth yn un gyffroes a gwerchweol. Mae gridau rhythm yn gam cyntaf syml ac effeithiol. Ardderchog, da iawn.